Nkurokwa Vincent Onyancha. Igotoko cha kemese amangana mu yakorose county ya Nyamira omuwaziri wa machine bintu bitotane ni me county ya Nyamira John Matiange negaro kurogotindi hegochi ase bali bakonyaro go sire kitaya kibekire kibara mbarabare ase county ya Nyamira kimanye kante buna street right asagote una go ikiraboniga kitaya emyayemo emerango kyanda kyanda hegochi abere kigo saligwa ase county yo ya Nyamira muri keito jobu maangi na mange. Wati chitaya nchiriga igasumo chinyabite ndiro kora biashara baka saa 2 saa 3 pa saa 12 saa 1 munego geto siegete maiga yechitaya gosaligwa ekikeirire gesunte ekanene imechinse mochi nyinge ime county ya Nyamira chitaya chiabekiro ne county ase chiro chido chonziga iga Nyamira chire chimisano na 33 ase chitaya chiga chimisato na 34 na jijigokora chitaya emyayemo na 99 chiasaliwu. Omuwaziri w'ebintu bitonchokanaine amache n'ekinguru ky'omorero John Matiange naichanira agokina kwobosalia gwechitaya chigotumeka omorero bw'omugaso. Abantu bakoline meterie taya chiria barusia chibetiri oize weta bwasole sikona bakorora chitaya abantu baruse chibetiri emerango eri esiege das chibetiri chire igogete abantu bande bali na igoro barusie panel eri ego charge ji betiri eri solar n'abantu bande bakorere kubutora chitalimbo chiria chiribekire gari support tie etaya eri igoro gari asateba engane yabaikire naende mbachikoira egetambokerio kya bwango elinde gochirosia kwa mataa ambayo yameharibika. Supplementary budget imepitishwa na bunge la MCAs wetu na hivi karibuni kwa muda wa mwezi moja tuseme haya mataa yote yatakuwa yakiwaka. Engana yabagekobekwa oboroso no muwaziri otenenerete chichiro chinyomba n'oboremi Stephen Oboso oyote yabanigo chitaye cyabete kigosaliwa anene mono ekeroge chinga kitia siasa na ndeki report tubwate ekorora kananga chinyinge cyabo cyasaretiwe engaki abantu babwate birangaro litofauti na siasa ya Lengase County mbarwa ekuro enchindiko cyase bali bagosale chitaya bunamba chikoirerwa egetambokerio egetindi nabo tubwana twatebya abantu baitonga berende kiara karoranya ala kanoli nate masti yu oranga ne battery oji korusko sene wasaninki otate gosari chitaya sharia itakushughulikia abantu bali bagosalie ebintu ebi kamuranje ekiara mubaroche abande mbotuko ekero mogo patrol mo weta mokororo mu muronda agachite chibetiri nyomba aruseti asita echi ondo gachite panel akubugerie ready yaye gosaga korere ebintu byaye tetubwata abandaba egere batiga mangana ya mabe bagokora kurwa se county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.